וואס דו זעסט דא איז נישט געמאכט ביי קיין מאשין, דאס איז האנט ארבעט, שטיקל ביי שטיקל איז געמאכט מיט די האנט. מען ווייסט אז ווען משיח גייט קומען גייט יעדע שול ארויף גיין קיין ארץ ישראל. ווען מען מאכט א שול א היינטיגע style א 2020 style איז just ווען משיח גייט קומען it's gonna be a problem ווייל דו גייסט נעמען דעם בילדינג גייסט אים אריינזעצן אין ארץ ישראל וועט נישט אויסזען ווי ער באלאנגט דארט so ווען מען spend ט די type of געלט אויף אזא פראדזשעקט און די ownership האט געוואלט די בילדינג זאל זיין next level האבן מיר עס design ט אין א וועג אז it should fit אם ירצה השם ווען ס'דארף ארויפפארן. זענען מיר אסאך געפארן קיין ארץ ישראל צו חלומ'ן און טראכטן. צוזאמען מיט הערשי און obviously שמילי פון אונזער טיעם, וואס די design האט אסאך פון European style, די coloring איז זייער ארץ ישראל'דיג, די walk סט אריין האט עס די 10 star hotel feel, אבער אין א הייליגע בית מדרש version, בפרט די אלע פסוקים און ווערטער אויף די ווענט, און דאס נעמט דיך מורא'דיג ארום זייער זייער א ווארעמע warm, זייער רייך און זייער ווארעם at the same time. איך האלט ווען דו ווילסט עפעס בויען timeless, even though די architecture דארף זיין פון אמאל, די design דארף זיין ניי, און יעדע זאך איז עס. די architecture, די געבוי דערפון איז historical, אבער די design part, די אמאל אמאל איז עס די הענטל, אמאל איז עס די די updated color, וואס דאס נעמט עס צוזאם אז די design זאל feel ן ניי. די idea איז אז it has to be very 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 rich feeling, אז נישט האסטו גארנישט אויפגעטון. יעצט ווען מענטשן מאכן רייך, אסאך מאל מאכט מען עס זייער זייער אנגעפאטשקעט. אונז האבן נישט necessarily גע try ט צו זיין אנגעפאטשקעט, we try ט צו זיין אין a way מער minimalistic. ווען דו גייסט minimalistic, if you don't have the right materials it's gonna look dead. So דארפסטו האבן די balance between minimalistic, but at the same time מורא'דיג מורא'דיג רייך, און Jerusalem stone געט די feel. כ'האב געזען אז די בילדינג, די בית מדרש, גייט זיין עפעס וואס גייט זיין א נייע landmark. נארמאלע landmark איז אפאר הונדערט יאר אלט צו טויזנט יאר אלט, דאס מ'גייט בויען א פרישע landmark און שטיין גייט זיין די scope. די ערשטע מאל האב איך באקומען א phone call פון די designer ר' מיילעך רב פון רב Interiors, בכלל איז ער באוויסט פאר האבן מורא'דיגע unique זאכן, און איך האב שוין געמאכט אסאך מינע ארבעט, איך האב שוין געמאכט בתי מדרשים, fireplaces, ארון קודש'ס, אבער דא איז געווען עפעס וואס מ'דארף האבן א enormous amount פון שטיין, און יעדע area דארף די color פון די שטיין naturally ארויסגעבן אן אנדערע color. So די מינוט איך האב געהערט אז מען וויל גיין צו אבן ירושלים, so איך בין געווען גלייך connected, מיינע יונגע יארן בין איך געווען אין ארץ ישראל, so איך האב געכאפט פון וואס מען רעדט, בין איך אנגעפאנגען זען ווי קען איך טרעפן אזויפיל consistent, ס'איז זייער שווער צו טרעפן אזויפיל שטיין אין די בעסטע quality. די ערשטע זאך איז די שטיין געליגן overseas, מ'האט עס געשניטן, איך בין אראפגעפארן קוקן וויאזוי ס'איז געשניטן, מ'האט געדארפט מאכן אסאך changes, מ'האט געדארפט ארעטן אסאך אפפאל, מ'האט אוועקגעמאכט certain material, ארויפגעברענגט certain material, נאכדעם זיך אנגעפאנגען די האנט ארבעט, מ'רעדט דא פון האנט ארבעט. וואס דו זעסט דא איז נישט געמאכט ביי קיין מאשין, דאס איז האנט ארבעט, שטיקל ביי שטיקל איז געמאכט מיט די האנט. אבן ירושלים קומט פון די בערג ארום ירושלים, און יעדע חלק האט אנדערע colors, און ס'איז כמעט unpredictable, מ'קען נישט וויסן פאראויס וויאזוי ס'קוקט אויס, א שטיין ווען מ'שניידט עס ווייסט מען נישט וואס איז אינעווייניג, ס'איז דא אסאך לעכער אין שטיינער וואס מ'וואלט נישט געקענט נוצן, מ'דארף אראפברעכן א שטיקל שטיין, polish ן, פיזיש, כ'האב גענומען א שטיין, די ערשטע זאך האב איך אראפגע slice ט איין slice פון שטיין. אין יעדע פלאץ אין דעם בנין מעיקרא ווען ס'קומט פון די בארג האט מען געוואוסט ווי דאס גייט גיין. טויזענטע טויזענטע square feet פון שטיין, און יעדע שטיין וואס מ'זעט, מ'וואקט ארויף די steps אין בית מדרש, איז עס געשניטן א אנדערע וועג ארויסצוגעבן אן אנדערע עפעקט. און נאכדעם אין די היכל הבית מדרש האט מען גענומען אנפאנג 20 שטיינער געשניטן vein cut, ווי די בלאק איז געשניטן, און נאכדעם גייסט דריי ארום דעם בלאק און מ'גייט שניידן די אנדערע וועג ס'זאל ארויסגעבן א אנדערע עפעקט. I'm the project manager on this project. איך בין געווען involved from the pre-planning, before foundation. Once we figured out that we want to go stone, that's when we started looking around, shopping around for people that can handle this kind of project. But that's when we figured out that Imperial is actually the guy for this kind of situation. The uniqueness of this job was, since everything, every single piece over here is one piece of stone, heavy, shiny, shiny. It's not a simple thing. They dust, everything needs to be recounted, structurally wise. עס וועגט אסאך מער ווי any אנדערע building. The framing פאר דעם, the structure אויף צו האלטן די שטיינער, so מ'דארף אריינברענגען steel guys פון all over, אויבן פאר די ארון קודש, there was so much involved אין דאס, חשבונ'ען צו ס'גייט יא האלטן, ס'גייט נישט האלטן, all of this was the unique and challenging part of this project, and the fun part I would say also of this project. We we got a design for the library very late in the game, and we weren't sure if it will have something, אביסל sheetrock אנגע paint, למעשה Imperial pulled through in a matter of weeks, from bringing stone, importing, expediting, די אלע זאכן וואס נעמט נארמאל months and months of coordination, took literally like weeks, און they executed like to perfection. ס'איז אריין אסאך אסאך כוחות, very very like ס'געווען נעכט וואס. די גאנצע Imperial team האבן דא געארבעט יעדן טאג ביז 10 ביינאכט non-stop. ס'איז געווען crews פון 7, they rotated, האבן געלעפט 5, געברענגט א נייע crew ביז 10, just to make us and the customer happy and the goal happy, obviously. איך האב באקומען א phone call פון מיילעך רב אז ער פלאנט צו בויען א major project, א בית מדרש וואס די וועלט האט נאכנישט געזען, פאר הנגיד החסיד הרב ר' יואל לאנדא, און ער וויל מיך האבן אויף זיין team. מען רעדט דא פון זייער אינטערעסאנטע שטיינער, סיי באיכות און סיי בכמות, און די וואג וואס מען דארף עס קענען הענדלען און אינסטאלן, ס'איז לכאורה נישט דא א קאמפאני דא local וואס האט עס אמאל געטון, זיי האבן געוואלט איינער וואס ער קומט מיט experience זאל זיך נישט לערנען דא אויפן פלאץ, פארדעם בין איך אריינגעקומען, כ'האב עס איבערגענומען מיטן פולסטן אחריות, ס'האט גענומען עטליכע חדשים צו פארשטיין די design און איבערגיין די וואג פון די שטיינער און די logistic part פון די שטיינער, וואס קומט קודם און נאכדעם און וואסערע size bracket און forcing וואס פעלט זיך אלץ אויס, דא אין קודש איז דא אין דעם 1000 פונטיגע שטיינער. מען האט געברענגט קודם א sample, מען האט עס אינסטאלט, און מען האט עס צובראכן, ס'איז געווען וויכטיג צו זען ווי שווער ס'איז אראפצונעמען די שטיינער צו פארשטיין אז ס'האלט זיך גוט, דא אין די בילדינג קען מען זאגן האט מען נישט געטאטשט קיין איין פאלשע material, אלעס איז געמאכט געווארן מיט stainless steel, די most expensive and powerful reinforcement, דא אויף די פלאץ האט מען גענוצט נאטירליכע זאכן, meaning to say ווען דו נוצט נאטירליכע זאכן יו קענט גאו ראנג. דאס אליין געבט די גאנצע impression פון די דזשאב, דו דארפסט נישט קיין תירוץ פארוואס ס'איז שיין, נישט די LED מאכט עס און נישט עפעס אנדערש, די נאטירליכקייט פון די זאך אז דו וואקסט אריין אין א שטיין וואס איז אזוי פון די בריאה געגאסן די בארג פאר דעם, יו קענט גאו ראנג, קיינער האט דאס נאכנישט באוויזן, דאס איז געפאלאוט אבער מיט א historical architecture, מ'האט נישט דא אליין אויפגעבאקן פון קאפ א נייע design, מ'נעמט cornices מיט crowns, מ'געט עס א ריק triangle אזוי ווי א diamond ווייל ער האט אזוי אפגעמאכט ס'איז שיין, דאס איז געפאלאוט architectural historical books, און ווען דו גייסט מיט די rules יו קענט גאו ראנג, דאס איז פאר מיך א אייגענע הנאה צו זען ברוך השם אלעס איז עומד על תילו און ס'פארט און ס'איז געלונגען ברוך השם סייעתא דשמיא, דאס איז נישט דא קיין גרעסערע נחת רוח פון דעם, די ארון קודש האט די Corinthian capitals, די פיר columns האבן אויבן א crown, די crown וועגט מסתם צווישן 600 און 700 פונט, די crown איז נאכגעמאכט typical פון א crown וואס האט זיך געפונען אין בית שני אין בית המקדש, און כ'האב געוויזן פאר די designer א template פון עס וואס מ'האט געטראפן אין אלטשטאט ירושלים, און כ'האב געזאגט identical דאס איז די design און דאס זאלסטו פאלאוען, און דו האסט א base אויף דיין היסטאריק, טאמער איינער פרעגט וואס איז דאס ווייסטו איך קום פון ערגעץ, איך זעה נישט נאך א קאמפאני פון נישט נאר פון אונזער היימישע קרייז נאר לכאורה נישט פון קיין איין local company וואס וואלט געקענט איבערנעמען די דזשאב. איך הייס יאסי בריל, איך ארבעט פאר Imperial Marble and Granite, איך ארבעט שוין פאר Imperial פאר קרוב צו 8 יאר. איך בין געווארן involved אין די פראדזשעקט, הערשי זאגט מיך איין טאג אונז האבן מיר א גרויסע פראדזשעקט א בית מדרש וואס זיי ווילן פרייזן שטיין פאר אונז, קומען די plans, גלייך אנהייב האט מען געזען אז מ'רעדט נישט פון קיין פלעינע פראדזשעקט, מ'רעדט פון א פראדזשעקט וואס גייט זיין involved א גרויסע amount פון שטיין, דו דארפסט פארשטיין די vision פון די customer, דא איז עס געווען רב Interiors, אנגעהויבן פון מיילעך און שמואל הערש האט מיר עס אראפגעלייגט מער און מער אין details, פון דארטן איז מען געגאנגען און מ'האט עס געלייגט אויף pen and paper ווי מ'רופט עס. Pen and paper ביי אונז מיינט מ'מאכט shop drawings פאר עס. Shop drawings איז basically צו פארשטיין אז מ'קומט זיך אויס צווישן די designer מיט די stone fabricator וואס איז Imperial Marble וואס מ'וויל און וויאזוי ס'גייט אויסקוקן יעדע detail exactly וויאזוי די designer וויל און וויאזוי ס'גייט אויסקומען אין reality איינמאל ס'ווערט אינסטאלד. איינמאל shop drawings איז געווארן final און ס'איז געווארן approved האט מען יעצט געדארפט גיין צו די fabrication team זיכער מאכן אז זיי פארשטייען, זיכער מאכן אז זיי ווייסן וויאזוי מ'דארף שניידן יעדע שטיין. אונז האמיר דא שטיינער אלע מיני size, ס'איז נישט plain רעגולער, אפילו high end הייזער באקומט מען slabs, א certain thickness, דא רעדט מען פון areas וואס איז 2 inches צו 5 inches, און מ'האט געדארפט זיכער מאכן בשעת'ן שניידן די שטיין אז זיי ווייסן די thickness פון די slab אליינס וויאזוי צו שניידן אין order אז מ'זאל קענען פראדוסן און מאכן די details וואס די designer וויל אז ס'זאל ארויסקומען. בשעת manufacturing האט מען נאך געדארפט זיכער מאכן אז די puzzle קומט צוזאם און אז ווען מ'גייט אנקומען אויפן job site גיי איך נישט האבן קיין challenges צו עס actual אינסטאלן. איינמאל דאס איז געווען done האט מען עס אנגעהויבן צו קרעיטן, which means ס'גייט אריין אין crates, דארף זיכער מאכן אז קיין איין piece צוברעכט זיך נישט, זיכער מאכן אז די pieces ווען ס'ליגט צוזאמען אין איין crate it doesn't damage די pieces ביז ס'קומט אן אויפן job site. די outcome פון די פראדזשעקט, יעדע שטיין פאר זיך, יעדע מין finish וויאזוי ס'איז אויסגעקומען, יעדע detail און ווי ס'איז אויסגעקומען 100% perfect to the T ווי מ'רופט עס, מ'קען עס נישט באשרייבן, מ'קען עס נישט מסביר זיין אויף pen and paper וואס דאס מיינט. איך הייס שמואל יונגער, איך ארבעט צוזאמען מיט מיילעך רב. מיין part איז געווען דא אין די שול צו נעמען די design concept און ברענגען bring it to life, דאס צו אויספיגערן אלע שטיינער, פונקטליך יעדע זאך וואס ס'גייט ווי, וויאזוי צו מאכן, וואס צו מאכן און ווען צו מאכן. Pictures, sketches און ארומגעפארן אביסל זוכן און באטראכטן אלטע historical buildings. ס'האט זיך געענדיגט מיט א מיט א actual building. ס'איז געווען back and forth א איך האב געשיקט א סעט פון drawings פאר אימפעריעל, basically design drawings, יעדע וואנט, יעדע column, יעדע molding, יעדע טיר, יעדע window האט א separate drawing. און ס'איז געווען back and forth comments, אלע markups אהין און צוריק, און it took a while but in the end it came out beautiful. די גאנצע idea פון נעמען און מאכן אלעס פון שטיין און אויספיגערן די architectural parts פון די שטיין וויאזוי like ס'זאל זיין architecturally correct זאל שטימען מיט די architectural rules, דאס איז געווען די most tricky parts פון די, נישט די actual טשוזן color זאך, עס איז געווען די אויספיגערן די actual architecture פון די project. די final product איז probably 100% more than I expected. מ'האט envisioned דאס but when I walk in I can't believe that it actually happened. איך בין געווארן involved אין די project ווי העשי און יאסי זענען צוגעקומען צו מיר אז כ'דארף דורכקוקן plans. כ'האב געזען אז ס'איז א ריזיגע דזשאב, כ'האב געוואוסט אז ס'גייט דארפן אסאך כוחות דא. מ'האט זיך אראפגעזעצט, מ'איז דורכגעגאנגען יעדע detail און ווען די shipment גייט אנקומען. כ'בין אנגעקומען דא אויפן job site, יעדע crate האט געהאט א number, מאכן זיכער ווי דאס ווערט געלייגט אויפן job site, און מ'האט אנגעהויבן אויסלייגן יעדע שטיין, און יעדע שטיין האט געהאט א number ווי ס'דארף ווערן געלייגט, ווי ס'דארף ווערן installed. סאו מ'האט געהאט ברוך השם א גרויסע team דא, מ'האט געהאט דא, סאו מ'האט געקענט האבן דא דרייסיג אדער פערציג גוים יעדן איינציגסטן טאג. אנגעקומען צו א ראש שול, מען האט אנגעהויבן מאכן די floors דעמאלטס, floor האט געהאט א געוויסע design וואס האט געדארפט follow ען, און צו געבן די information פאר די installation team, זאלן וויסן וויאזוי עס צו לייגן. די גרעסטע challenge אונז האבן געהאט איז געווען וויאזוי צו install ן די columns, ווייל די concrete איז נישט געווען 100% גראד, און וויאזוי צו install ן די ארון קודש, די גרויסע pieces. ס'איז א גרויסע accomplishment, און ס'איז זייער א גוטע feeling, און מען קען ארויסוואקן פון די job site וויסן אז. מ'האט אלעס געענדיגט צו די last detail, מאכן זיכער אז אלע details שטימען, polishing, glue, anything וואס האט געדארפט ווערן געפיקסט, די גרעסטע success וואס איז געווען דא איז געווען די communication between די גוים, די ארבעטערס, אונזער אייגענע team אימפעריעל מארבל, מיט די designers, מיט די contractors, יעדער איינער איז געווען ready צו העלפן, anything וואס כ'האב געדארפט, איך וויל געבן א עקסטערע שכוח פאר מיין באבאס הערשי, פארן אייביג זיין patient, שכוח פאר יאסי, סעם אונגאר, יואלי וויזל, פארן אייביג זיין דא צו העלפן, anything וואס כ'האב געדארפט, anything part פון installation. זענען זיי אייביג געווען דא מיך ארויסצוהעלפן. איך הייס שמחה ראזענבאום, איך האב געראנט דער project, coordination פון אלעס, פון די contractor און אלע subs, און involved אין די פראדזשעקט ווען מען האט געהאלטן מיטן foundation, איך בין ארומגעגאנגען זוכן companies וואס קענען דעליווערן די amount פון שטיין, די amount פון ארבעט, די amount פון laborers, and פארשטייט זיך איך בין ארומגעגאנגען צו א few companies, we priced it out, געקומען צו companies אין Italy, companies אין פראנקרייך, and. The only one that we thought that was able to deliver it was Imperial. מען רעדט דא פון איבער 50 טויזנט שטיקלעך שטיין, אסאך שטיינער זענען מיט anchors, ווי די וועג ווי עס איז installed, ס'איז probably נישט דא נאך אזא מין building, מ'האט coordinated דא זאכן, overnight shifts, מ'האט געארבעט אין זייער מעקסיקא shop, אין זייער overseas shop, זיי האבן געארבעט crazy amount of time to bring it to deliver to perfection, אז אלעס אנקומען דא איז געווען אזוי ווי א puzzle, everything went into place. מ'האט געעפענט דא א factory, ס'איז געווען זאכן מ'האט נישט געקענט צוריק נעמען, זיי האבן געברענגט דא אלע זייערע machinery, זיי האבן געקאט דא זאכן slabs, זיי האבן, איז אלעס געווען דא on site, ווען מ'האט געדארפט ברענגען שניי צו קאלעקטן רעגן ווייל אימפעריעל האט נאך געארבעט אויפן דאך מאכן שטיין, און מ'האט נישט געקענט מאכן א stage צו קאלעקטן וואסער פאר די פאר די רעגן, usually נעמט א שטיק צייט, צוויי דריי חדשים, צו מאכן זיכער אז אז עס קומען הלכה'דיגע problems to be able to collect it good, so only way וואס אונז האבן געקענט אריינברענגען איז ברענגען שניי ארויפלייגן אויפן דאך. ס'איז געווען א שווערע אונטערנעמונג, אימפעריעל געווען די ערשטע אריינצושפרינגען צו ברענגען גוים, trucks, יונגעלייט וואס ער האט געקענט זאלן אהינפארן זיי האבן actual אוועק זיין material, זיינע laborers, און איך וויל אים זאגן א גרויסן שכוח פאר דעם, ס'איז געווען א pleasure to work with them, I'm looking forward to work with them in another project. איך האב אסאך projects, buildings, צו ס'איז דא אדער אין אנדערע פלעצער. אזעלכע כוחות און אזא שיינע שטיין און אזעלכע שיינע ארבעט זאל אריינגיין אין א בית מדרש איז א ספעציעלע כבוד, און נאכדערצו אזא בית מדרש. ווען איך געב א בליק אויף די בימה מיט די ארון קודש, און די מקווה ליגט מיר נאך אין די מח ווען איך לייג צאם די דריי זאכן, און די carving, האנט ארבעט, פון די pillars פון די בית מדרש, מיט די טירן, מיט די שטיין וואס קומט ארויס פון אינמיטן ארון קודש, ס'איז איין זאך, איך קען עס נישט צוטיילן. וויל איך באדאנקן מיין טאטע, איך האב באקומען די טאלאנט פון שטיין פון אים, איך האב נישט פארשטאנען צו קיין שטיין, געדענק נאך מיין אריינקומען ארבעטן צו אים, אין משפחת אימפעריעל מארבל, אין משפחת רב אינטעריערס, וואס דאס אימפעריעל מארבל מיינט יאסי בריל מיט אלע אנדערע ארבעטערס, ס'איז שווער צו יעדעם איינעם באדאנקן, און רב אינטעריערס וואס איז ר' מיילעך רב, פארשטייט זיך מיט ר' שמואל הערש אונגאר, וואס זענען געזיצן. נעכט און טעג. ס'איז א הארץ, דאס קען מען נישט באצאלן, דאס איז א זאך וואס איז הארץ. און נאכדעם ר' שמחה ראזענבוים און ר' חמיה פוקס פון Preferred Builders. און פארשטייט זיך די וויכטיגסטע זאל נישט פארגעסן ר' יואל, ער האט אונז געגעבן אן opportunity צו האבן א חלק דערין, ס'איז אונז א זכות פאר אונזערע קאמפאני צו האבן א חלק פון דעם, און און פארשטייט זיך אין אזא פלאץ ווי תורה און תפילה ווי מ'רעדט נישט ביים דאווענען, די אלע זאכן וואס ער האט אויפגעשטעלט, איך קען זאגן אז דער בית מדרש האט גע change ט כלל ישראל און ס'גייט change ן כלל ישראל.